Ndio sikimwantongora. Akirembe manasa mwezi miwarama batamire mangare da manganama. Ngache sakati akadenganta chibanda mugate chinyene bintepi. Ikanye sa pasini makanya banda. Sana pantande tekoete sikotu bana koete tembjamana. Yasa ankoni. Asa marita ngoro ku Michael Warani kara kurwa ikobesha broadcasting musamara utwa chirega ne gekoskia bushimiwa Samuel Tararama twa chire asomo chyoyo gaige kenyerike keibencho asa mangana ai abege tuembe litukoria muisonde igoro yo musubati ya ndege torwalete abana batari skuru byayigo abaga somendi bana abande baso kwaso miskuru ndero chirogoro gaiga batayikwanda skuru byayigo igo mushimi warama ni go tutuma chindagera gaiga chibando nchire gaige guni mochere esukari amachani echumbi chisabuni ebibiriti nechi ne ebinte chitishu ichiba akonya gutume karenda maitachi ya nyumba kuero mu taikunyara byayigo nando mushimi wa komenta nayo obega kolie iranga asenye skuru chigo sie kwa weekend ndokonyara ko baire skuru bano weekend marakini muna bako igora nkonyara tore ko ira abana bali batatu bali biransi byanse bali class 8 yare to kumutiga ara akora matemu erinde mwakonega so form 1 ere abwa abakoba sponsor diro mushimi warama igo aba batatu oyo grade 2 no yo grade 3 no yo grade 5 kuno skuru ko guruga ngo moira tore asa abana bande mbaro na anda ya sene kona gokonye county goita alia skuru ya royo nigo tora abairororo bachiko choinia ubande mushimi bana bakora shopping skuru fees nero abasombe bano bakabakore skuru amen mtunduko nigo oyo kemutone chirani ya naiga naira ni ringambia mona singincho twarorire bikone binene aya namangana manene akorekire asaiga akia maene nigo nare goteba ngambia mona singincho mwesimi warama iganya sanya ariko baka kumusini asaya atokora y'umungino uyo wetere igekene kia mangana nyasaye ta kumutiga tinga kia gosoka ka gosoka ga murwanire aenda asonsi twamoire karibu asengencho yeli twamoire karibu acha gusia atiga gokonya okonyira abantu baisika asa akonyiro ikire bona tigache gusi sapukesha nyaramba yongwa kambo ya mono asaya arama tokorire ande ngwakera mintu mbu ya mono asa mangana yokora iseko endaraiga mako ararama ko entarate bangi akora kini twa musabire byamono ya sama konye agenda gukora ibintu byakora arakwinse endere omaye to bugambya sakuru ande akurwekera abantu banje je naro ngaramo gwete kero musikonya uyigobori amoira mojo yo mbiyori sana lakini bono asa isitwaja omongi noro ga jandekite umako ye kera banyomate banje ile sana wana tiba tingi kia iteke kabagati yabo mako ya agaka uji Nairobi wana Nairobi ya no amenyete itoko na abantu mukungu ndororo to yuwaka isi mitumurangiri echega aje konya tari gocha abana baye bono kwande sukuru ebakwenda matakataka ene sukuru mambisu ko bare paka bano tu akumene to nganya sayendo je moyare obangire ana ode abana ba konyeka onya minto kero baka bakori sukuru bari kwega se bakonyo mongero osomboke tega mwakere onjeri ora ire kitugo ekaraga ko mubotoka abago chachine sakasage mokora majani ekabireju kone na makumi nyasaye akorire efamilia ye umusubati oyo ochandekire sana abana bachandegete ekera ko ende cyo gakobugorigwa abwate mechande menene sana bana mbali ko gende skuru mbobwati yanga lakini ekero nakwana nabantu baminto nyasaka mokuna agateba ngatigacenera ase familia ye tugacha karigerie mechande rororo ne mechande inereka mokuna sana ekero ya mokuna ekamanya kubekwa mpaka igekera buya ikirete onaroteba ngambia mono onyancha alafu omweshimi woito arama abari ekamoikera nera gato support ile familia na mangana shopping na mangana school fees ya abana omweshimi woito nyasago seseni naenda comment miaka onyande koigwete nande gotena ne familia ye bado musubati yo tabugati nyomba onde nabora igweri ogieri nyomba tabugati ngia nabo nyasara agokune onyo koigwete gotena na kende yose nyasaba seseni sana bari mura igweri ogieri